Mary Marshallsay fyna yn enwog iawn yn uh, marchogaeth yr adran Cymreig. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant. A dyna'r ceffyl ola i'r beirniad. Ie. Yeah. I farchogaeth am y dydd. A dyna'r llun, dyna'r cystadleuwyr yn yr adran yma yn yr Cobiau Cymreig. Y cesig tan gyfrwy. A mae yna patrwm hefyd yn y dosbarth yma, yn does? Wy'n credu bod patrwm wedi bod os i wedi gwir. Os. Yn eitha amlwg. Wy'n credu bod e. Falle tyma bach fwy o seis a falle tyma bach fwy o, o hyd na beth bydden ni'n meddwl. Ond dyna fi. Um, Mae'r ddoen yn gorfod gweithio da'i gilydd, yn dyfe? A ni fel marchogaeth maen nhw yn edrych am, so does dim pwynt cael dim byd sy'n rhy fyr ac yn rhy fach yn dyfe? Mae rhaid cael rhywbeth sy'n gallu cario'r cyfrwy a... Mae'r basgedi yn gadael y prif gylch. Ie, yeah, ie, yeah, falch i adael wedyn ni ar hyn o bryd. Dim byd gallwn nhw wneud nawr. Wedi wneud i swydd. Wedi wneud i swydd. Mae'r marciau yn cael eu cyfri. Gabi Abergyfenni Falmai sydd yn mynd â hi. Ond yfe, ie, ie. Yn yr ail safle, Cefn Coch Sian. Wrth gwrs, Abergyfenni Falmey wedi bod yn gaseg llwyddiannus iawn, enillodd i'r prif bencampwriaeth yn fan hyn llynedd. Fe nath i fyd, wrth gwrs, ond uh, wrth ennill y, y dosbarth hyn, fe geith i ddim mlaen i bencampwriaeth y cobiau o dan gyfrwy, a hwn i os neiff i ni, a falle geith i sians bach arall uh, ar diwedd yr wythnos i fynd am prif bencampwriaeth cyffyle dan gyfrwy, ond uh, Abergyfenni i John a Beverly Batt sy ar y brig. Ar ôl diwrnod bach hir o gystadlu. A dyma Abergyfenni Falmai yn eiddo i Mr a Mrs John a Beverly Batt yn fuddugol yng nghystadleuaeth i'r cesig dros bedair mlwydd oed yn adran y Cobiau Cymreig. Yn ddiwedd perffeth i adran sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn heddi, yn uchel iawn i safon. A Claire Parsons yn marchogaeth y ceffyl yma'n wên o glust i glust. A does dim rhyfedd nagos. A dyma Claire yn cael y cyfle i ddangos y ceffyl o flaen yr eisteddle fan hyn yn y prif gylch ac yn cael y gore allan o'r ceffyl sydd wedi dod yn fuddugol yn y gystadleuaeth yma, sef Abergyfenni Falmai, wrth Mr a Mrs John a Beverly Batt. A'r criw o bobl yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch. Ac yn diolch i'r ceffyl hefyd am y gwaith gwych. Claseg ardderchog wedi dod yn fuddugol yn y gystadleuaeth hon.